Khamri mo, srong, portak namko 1939, Purvim lavosa 15, mikdum August lavosa 16 chong, Yemtong un mimong diptom bong chilom, chorfliat bu i lensut zinong o. August lavosa 11 chong, Gongtuk Soke thangsa Al STNM monkong ka, gyapchen bu azik yokkat, mon tiam achok nun mat khet thohung nima. Obisa amji song, Dr. Choden Norbu, Dr. Chong Namgyal, Dr. Tshering Bhutia, Dr. Nilima Pradhan, un gun mon tiam sa achok nun, chochot kukyok sa, chet diklot mat nun nebu kat sa, cancerous tumor, rem chin zat nun pliolung, nebu rem lungtok chongka athen thopung gum. August lavosa 17 chong, Renjung sa Thimgen Prongzum lisa, Prongzum tutuk palhunggum. Shijok sa Prongzum chong, Prongzum nun Ren MLA Aditya Gole Tamang, Ren New MLA Sunita Gajmer, Ren MLA M Prasad rem, mimong sa, tsudu kurmom sa ongdu domshim mathunggum. Alomdo, Ren New MLA Sunita Gajmer, Ren MLA Aditya Gole Tamang, Ren MLA GT Dhungel rem, Prongzum nun tsukyop kurmom sa ongdu ka domshim la mathunggum. Ochong namun, Renjung sa gulon kerthak Ren PS Gole nun, Madhya Pradesh sa putbu gulon kerthak Ren Shivraj Chauhan rem, Guwahati ka chumhunggum. August lavosa 13 chong gulon kerthak Ren PS Gole nun, Guwahati sa garnong genthoka, Assam sa gulon kerthak Ren Sarbananda Sonowal rem chumhunggum. Ren nyatbu sa chumset tutzum arika, tudo tudo sa Liangjung sa tarhut pong sa depka, gyakar minor rem do tarhut sa lomyu ka soshibu jikap tholung, yok zukshibu gen yok tutzum mathunggum. Ochong do, gulon kerthak nun, Guwahati sa Kamakhya Mandir ka chianlung, Renjung mu mimong song sa, rimlut sa tun ka munlom tophunggum. August lavosa 14 chong Gongtuk ka, Renjung mutunchi rong tarzum sa, tidok Ren Chiten Rongkup sa shop sikdram ka, gun jumin rong shezum song dip, tutzum ngunhunggum. Tutzum sa tun petrol re, Rongkup song sa kertut, tundong lo rumfat rem, anam, Liangjung rothoka, tsuke Renjung sa gezing ka, tim gosa dip sungshong gum. Sreka, gulon nung sa liu ka, Renjung sa gulon kerthak Ren PS Gole choshet gum. Kertut ka, gun rem chenong boyong, sunglut kermom lom, shihut nima. Srong sa tun ka dun rok lonsut abido palmo, tokchi.